Go. Dengodon kisah saboh riwayat, kisah barodat di Aceh Raya. Lam karu Aceh timungan barat ngon barat, di saboh tempat nuno calitra. Sidro anu di mosi ada, lam jut saat dua ngon poma, ditanyong ba'ama ayah jinopat hai jinopat, dilon rindu tat kena rupa. Dong hudep mepat alamat, ulun jak sedot awat keraya. Nyoka meninggai mepat ke jirat ulun jak siat lun baca doa. Hudep di poma dan di ayah, lun jak tuang upah lun bibu gada. Kanasib danyo kenda ba Allah, hadapi susah tetap lun sabar. Poma anemu tua, kendak ba Allah gedanyo sabar. Bek putuh asa cobaan Allah, ya Allah. Sabar ngon tabah dudo bahagia. Lake doa kaniba Allah, ube musibah beletro dekat. Aceh beaman belero darah seramo Mekah bukong agama. Seramo Mekah bukong agama.